May samanan kakabsat nga dakkel nga gundaway nga ented nga po Diyos kada tayo. Tapno inurnong na tayo ket agmay may sa tayo. Nga adalen daytoy inadal tayo itatang lawas. May panggap kakabsat iti libro ni Josue ad-adal ti pamati. Ket iti panagadal tayo kada ito'y nga lawas, makita tayo kakabsat iti maysa nga inaramid ni Apo Diyos. Tapno dagiti anak na ket maisubli manen dagiti talekda kenkwana. Ada tayon kakabsat iti lesson number 6. Ket pa-check nga ururayen yung met daytoy nga gundaway. Pa-check nga damet kada kayon iti nakasagana nga isiryo kadagiti gagayem nyo. Daytoy nga raramidin tayo nga panaginadal. Tapno sika iti usaren ni Apo Diyos nga mangited dayjay met na imbag adamag. No saan ka pa'y kabsat nga nakapag-subscribe, di la mabalin nga ag-subscribe kamay. Tapno intun no agrugi daytoy nga programa. Adda iti notification mo ket agkakadwa tayo akas itatta. Ket itid mi nga ron ti panagyaman kada kayo kakabsat. Dawatek nga iti panangrugi tayo, iti adal tayo, agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos ang aming adakat sa dilangit. Ti parabor mo ket saan minto Ama, nga imaibos ket saan minto nga maiebkas iti panagyaman mi ken ka. Agyaman kami iti daytoy nga gundaway. Tapno Ama, adalin mi manen daytoy napateg nga sao. Kasapulan mi nga rod ti tulong mo babaen ti Santong Espiritu. Itinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 6. Ti title na, Ti Kabusor Iti Unag. The Enemy Within. Iti paset nga mayulo kabsat ket masarakan iti Jeremias 17 versikulo 10 na isurat ket basaen tayo. Siak ni Jehova sukisukek iti isip, suutek ti puso. Tapno ited kumet laeng iti tunggal tao akas mainugot dagiti daldalan na. Akas maiyalubog iti bunga dagiti gapwanan na. Anya ti kunanan na po Diyos, I the Lord. Anya ramiden na, search the heart, test the mind. Tapno ited na dagiti amin agunguna. Iti anyaman ngay naramid iti tao. Akasmat din baga nakakabsat ni Ari Solomon. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and give glory to Him. Tapay, He will bring everything into judgment. Whether it be good, whether it be bad. Inabakda iti Israel, iti dakkel a syudad, iti Jericho. Kalpasanda nga binalasiw iti Karayan Jordan. Ket agramrambakda, they were very, very happy. Awan a iti kas iti inted ni Apo Diyos. Dayjay syudad ti Jericho nga arig na sa antupulos ang maabak. Inted ni Apo Diyos iti panangabak. God gave victory to Israel. Tapay, kunana, the lesson tayo, the Lord fights the battle for you. Saan nga dayjay laaw? Saan nga di pa nagmarcha? Saan nga anya iti nga inaramid iti Israel, iti nang burak ng dadael dayjay adakkel apader iti Jericho. It was the mighty
end of God. Itatan, addada, ijay, ayan itibasit nga syudad. Tinagan na AI. Idi kita da, basbasit nga amang, ngem iti Jericho. Awan iti fortress na, awan ti pader na. Mabalin nga inbagada, iti tunggal maysa ko na, no inabak tayo iti Jericho, saan di nga kayang-kaya tayo? Dahil study ko na tayo nga, agbalinin nga overconfident. Dito'y nga kapadasan, nalipatan da, dahil inbaga ni Apo Diyos siya ni Jehovah ang makigubat nga agpaiken ka. They put God at the backstage, ket gapu, tanangabak da, isuti kunada, ijay Jericho, itatan, awan ti rason no saan damet nga abaken iti AI. Ngem iti lesson tayo, insuro na kada tayo, nga naabakda. They were totally devastated and they were defeated. Apay? We ask the question, why? Dahil kakabsat ti adalin tayo. Adda digiti rason no apay nga inabak da iti Jericho ngem naabak da iti AI. Ito mo nga rason, which is the first part of our lesson. Ti kinaagom isu ti ramot iti pannakaabak. Covetousness is the root of defeat. Denggan nyo kakabsat na diyan palawag ni Ellen White, iti Patriarchs and Prophets, pages 496 to 498. The deadly sin that led to Achan's ruin had its root in covetousness. Of all sins, one of the most common and the most lightly regarded. Nyati ko na no? Dayjay nga nakabuteng abasol nga isu iti inaramid ni Achan. Iti ramot nga isu ti kinaagom. Achan acknowledged his guilt, but when it was too late to confess, for confession the benefit of himself, he had seen the armies of Israel return from Ai defeated and disheartened, yet he did not come forward and confess his sin. He had seen Joshua and the elders of Israel bowed to the earth in grief, too great for words. Had he then made confession, he would have given some proof of true penitence, but still kept silence. He had listened to the proclamation of a great crime had been committed, had even heard its character definitely stated, but his lips were sealed. Then came the solemn investigation, how his soul thrilled with terror when he saw his tribe pointed out, then his family and his household. But still, he uttered no confession until the finger of God was placed upon him. Then, when his sin could no longer be concealed, he admitted the truth. Anya iti ibagbaga ti lesson tayo kapsa. Dahil pa nagbasol ni Achan, anya basol na, kinaagom.
At dadya kung kuna tayo, the love for money is the root of all evil. Idi ang nakita ni Achan, kandik di pamilya na. Pasat ti soldado, iti Israel. Nakita da, dagajay nga kinaba ng ijay AI. The root started nga dadaulin ng di desisyon ni Achan. Dahil kinaagom na. Nagbasol ni Achan. Amo na nga nagbasol. Idi nakita na dahil panakaabak ti Israel, agladladingit da, agdungdungaw da, na ibabain da. Nakita na nga di Joshua kadi iti papanglakayan, inrukbab da, iti bagbagi da, iti daga, kat sinaludsod da kini Apo Diyos, apay, Apo, apay. Amo ni Achan, iti basol na, ngem saan pulos, nga imay kenkwana, dayjay espiritu iti panag, ni pudno ken panag babawi. Ni Achan, ken iti pamilyana, they were sentenced to die. Anya iti napintas a lesson tayo. Iti lesson tayo kakabsat, adda iti basol. Saan tayo nga maikat? Dahil kinapuddo nga datayo ka managbasol. Ngem iti basol ni Achan, saan na akayat nga ipudno ket agbabawi kadayjay ang nagbasulan na. Ijay baro atulag, adda iti kapadasan nga mangited kada tayo, iti napinpintas met nga example. Taga Jericho mo lang. Itinagan na ni Zacchaeus. Amuyo da istorya, ni Zacchaeus basit pandak alakay. Ni Zacchaeus agtrabaho iti gobyerno iti Rome. He was a tax collector. Nukuma iti tiyempo tayo kabsat. Agtrabaho iti Bureau of Internal Revenue, BIR. Adu di connotation, no dita nga department iti pagtutungtungan. Idi naamuan ni Zacchaeus, nga niya po Jesus mapan iti lugar da kadayjay nga aldaw. Nangaramid ti may isang desisyon, kahit na nga makita ni Apo Jesus. Ngem iti problema at gapo tabasit, saan na nga makita, saan na nga makasidag, ije ayan ni Apo Jesus. But his determination was so strong, nakakita iti sycamore tree na pan ket imuli. Amo na nga dayjay ti dalan. Diya kamo ano pudno ta, idinapang kami ijay Jericho. Adamit na jay sycamore tree. Kuna na, this is a sycamore tree. Kuna na jay guide me. Sana kaiba ka nga dayjay nga sycamore tree iso ti emulyan ni Zacchaeus. I don't dispute him. Iso ti imbaga na nga dayjay ti basit nga kayo ti sycamore kakabsat. Hindi nga tumangad ni Apo Jesus. Amuna nga dyan ni Zacchaeus. Amuna ni Zacchaeus. Tapay innaganan na, Zacchaeus, come down. Mapanak itibalay mo itata. To make the story short. Kunana ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, salvation has come to this house today. Anya'y tinapasamak ni Achan, dahil ko na sentensya na death has come to your house today. Anya napasamak kini Zacchaeus, kunana ni Apo Jesus, salvation has come to your house today. Anya itinagdumaan na ni Achan, pinutputan na
nga nairot dahi basol na hanna akayat nga ipudno ni Zacchaeus. Gapu iti pamati na nakita na ni Apo Jesus kunana Apo no adda iti kinusit ko katadda adu di kinusit na apan ko nga isubli digjay nga inalap and I will do it 4 times bigger. Anya iti ibagbaga na kapsat. Dayjay adal iti pamati nga isu dayjay ayan ti parabor ni Apo Diyos. I will always emphasize this. Grace is dynamic. Intunno awaten iti may sa atao nang runa iti may sa ama nagbasol. Dayjay parabor iti pannakaisalakan. Dayjay a parabor adda iti pannakabalin na nga balbaliwan dayjay nga tao. And it changed Zacchaeus. Saan tayo nga putputan nga arakupen iti basol? Hantay nga tultuladen ni Ekan. Tuladen tayo ni Zacchaeus. Iti mikaduang nga paset iti lesson tayo kakabsat. Ti basol ti maysa nadusa iti amin. Basahin tayo iti Josue 7 versikulo 11. Ti Israel nagbasol when isuda nagsalungasing da iti tulag ko nga inbilin ko kadakwada. When isuda nangalada iti banag ana ipaay ket nagtakaw damet ket nagulbud damet ket isu ti indulin da iti tinga di gitalalikamet da met laeng. Now, sino tinagbasol? Ni Achan. Apay nga inbaga ni Apo Diyos baeten ken Josue ti Israel nagbasol. Jay inaramid ni Achan nagbalin nga aramid ti Israel. Anya inaramid ni Achan nagsalungasing da iti tulag. Anya tinbaga na Apo Diyos ti Israel nagsalungasing da iti tulag. Anya iti rinararamid ni Achan nangalada iti banag saan na may paikat indulin da nagulbud da. Dayjay nga inaramid ni Achan isu iti na ipabasol iti Israel. Tapno maawatan tayo daytoy Josue 7:11. Anya iti sitwasyon ko, anya iti sitwasyon mo, anya iti sitwasyon iti amin. Kunana iti Roma 3:23. Ta iso amin nagbasol. Ngem sino laeng kuma iti nagbasol? Ni Adan. Ti basol ni Adan. Ket saan ko abasol? Ngem dayjay akababalin iti nagbasol len nga Adan. Na ipatawid kakabsat kadagiti amin a tao. It is not the act of sin. Antay nga ibagbaga nga dayjay original sin isutiin pa tawid ni Adan. Saan? Nudiket di dayjay kababalin iti managbasol. It is the nature. Isu nga dayjay ko na tayo nga the fallen nature ti tao isu iti na ipatawid kadagiti amin. Tapno maamuan tayo kakabsat nga nalawag nga apay nga dayjay basol iti maysa nga isuna ni Achan ket nadusa iti amin nga isuna ti Israel. I'll give you an illustration
Nga kanayon ko nga susaren. Adda kakabsat iti 12 nga gagayam. Gaputa long weekend. Kasalalay din na panalawas, long weekend. Nagtutulag da nga po natin ka, ag-unwind time of night. Napanda kakabsat, iti maysa nga resort. Iti igid ti baybay. They have made a decision nga they will go fishing. Nang hire da iti maysa nga bilog, naglugan dan ni Jay kakabsat. They rode on the boat. Kahit napanday di laot, about several kilometers away from the shore, tay Jay amudang ayan, iti adu nga pakaban ni itanda, kadag iti lamlamas iti baybay. Idi na itinagdan da di angkla, nang rugidan nga irwar dagiti fishing gears da. Nagikabil dan ti apan, and they started enjoying fishing. Ngam nakita di leader, nga day ti may isang gagayim da, nga idilukatan na day di bag na, instead of a fishing gear, iti inruwar na handril, tribuson. Kikitaan da, no niya ramid di gagayim da. And he started to drill a hole in the boat. Kunana di leader, ganyan ko na, what are you doing? What are you doing? Kunana di nga lalaki, mind your own business. I am just drilling a hole under my seat. Kunana di nga leader, gayem, pudno day ta ibagam. Ngem adda tayo iti maysa nga bilog. We are just in one boat. The hole that you make will make us all sink. Mawatan nyo kabsat, di lesson tayo. Ti basol ti maysa na dusa iti amin. Amuyo, iti ayan di problema, I will talk to some experiences kada ito. Apay nga no daduma, ada iti problema dagiti anak tayo, iti iskwelaan. Nang nangruna no handang agiskwela kadagiti pagiskwelaan tayo. No agiskwela dan iti colleges and universities outside of our own. Most likely, adda kakabsat iti klase ti aldaw iti Sabado. Adamit da jay mabalinte nga i-present nga we would like to thank daytoy kuna tayo nga aangat tayo the attorney Abayon. Tapay niya tinarami, they were able idiinusar ni Apo Diyos isuda nga da Congress. They made a bill and the bill became a law. Nga adda iti privilege, Sabbath privilege dagiti anak ni Apo Diyos. A Seventh-day Adventist. Ngem no addamet. Iti saan ang matalek nga kamkameng iti iglesia. Iti basol iti maysa. Madusa iti amin. Many years ago, agyaman na kini Apo Diyos, ta nakialam. He altered my decision. Anya di decision ko, kapsat. I wanted to be a civil engineer. Iso nga idiada kami, di Bacolod, kaduwak, dahi manong ko, nga ni Manong Diego Jr. Kaptrabaho idi, agraman kini Manang Carmen, ije Bacolod Sanitarium and Hospital. Sakmet,
from Northern Luzon Academy na panak ijay. Ket naging rola kakabsat ija West Negros University. I wanted to be a civil engineer. Idi nga pilyak digay amin a subject ko. I wanted to be sure nga awan iti klase nga agtinag iti aldaw iti Sabbath from sundown Friday until sundown Saturday. Everything went well. Everything was going well. And then the hand of God, the unseen hand of God, intervened. Adu di kitay professor nga napanda nag-abroad. That was the time mga panday ti OFW. So the problem was, some of my subjects na i-transfer da kakabsat iti Sabado. So, it was a quick decision. It was not an afterthought. Idi adang Sabadon, I decided immediately to drop. It was already past midterm o nang ni semifinals. Nalak de drop brochure pa nag-registrar. I went from one department to another, one professor to another, until I went to the desk of the dean of the College of Engineering. Amok pa lang tapilyedo na, Hamora. We were there. Kuna na, Mr. Rafanan, kuna na. Why are you dropping? Hindi kitain na kabsat na record ko yung pala na. We are offering you something. As for record, you are doing well. We are considering to give you a scholarship after the first semester. Kuna ko, thank you very much, sir. Kuna. But I have decided to drop all my subjects. For what reason? I am a Seventh-day Adventist, and I firmly believe on the seventh-day Sabbath. Unahan. Sabbatista kaged? Ilonggo. Yes, sir. Do you know, gito din tinagan. And the name that he gave, the name he dropped, was a very close friend of mine. He was the superintendent of the Sabbath School of Bacolod's Central Church. Kat kunana, could you come on a Saturday at about 10 or past 10 and go to Bagala his office? Gayam tararamidin na dito nga kayang ko. Ito na kalpasan nga ag-preside, kalpasan ti programa ti Sabbath School, ni awanan niya kapilya. Taapanin, ijay trabaho na. Anya iti ibagbaga kakabsat. Anya iti ibagbaga. Iti basol iti maysa. Madusa iti amin. Intun no adda ti dawatem nga reference mo, ket adda iti maysa, akas da jagayem ko nga inaramid na, hanatungpalin iti bilin ni Apo Diyos, amin ket may raman. Amin ket may raman. Isu nga iti mikadwa nga adal tayo. Adal iti pamati. Pangaasiyo agbalin kayo ang matalek nga anak ni Apo Diyos. Tadayjay kinamatalek iyo. Agbalinto a bendisyon kadagiti sabsabali. We'll make it a reverse. Instead nga iti basol ti maysa, madusa iti amin. I'll make it ti kinamatalek iti maysa. Bendisyon iti amin. It's no wonder that so many Seventh-day Adventist young people are going to vegan. Jane,
University of Northern Philippines. Ijay very active kakabsat iti amicus da. Ijay digiti asideg nga iglesia, they are enjoying iti ministry digiti medical students. Nagadatuta kakabsat. Idi na pang kami adda digiti medical students, they lead the program ijay Vegan Seventh-day Adventist Church. It is so alive. The music, the panag-preside na, the panagkangkantada, the ministry na, they become a blessing. Ampay nga nakadatuta. Workers, digiti anak, digiti trabahador, kakabsat. We could name names. Ijay ti papananda. Taapay, adda iti free Sabbath da. All those years, until now, iti kinamatalag iti maysa. Nagbalin na bendisyon iti ado. Idi naggraduar da di inaunami kakabsat. Iti BS Bio iti AUP. He proceeded to the medical school. Ket ijay vegan iti napanan na taadda kami, I was a district pastor iti Northern Ilocos Sur. Kuna na dadi kadwa naman. So I accompanied him to the office of the Dean of the College of Medicine. Da kami di opisina na. Idi kitain mi the entrance examination. The date, we had a problem. And you know the problem. The examination for my son, Elisil, fell on the Sabbath. Kunami ka, Doc, kuna, we have a problem. And what is your problem, kunano Jadine? My son will not take the entrance examination. Why, kunana? It falls on a Saturday. Can you give him another day? The dean chose another date, but it fell on the same day, a Saturday. Thank you very much, Doc. Yung data lang intid mo nga day, it's still on a Saturday. So, he asked, it was time for me to talk to him about the Sabbath. I respect your belief. Dinamag na kaday barok. Have you taken window? Sa dino, ang bagana. Imunag de din, idi rimuar ko na nakit. Bagana janagan de barok. Mr. Rafanan ko na. You are now welcome to the College of Medicine at UNP. You don't need to take the entrance examination. Manipud idi numapanak iti vegan, ibagbagak ka digijay nga agtutubo. Please be true to your faith. Ta itatama binbindisyonan kayo because there was someone who stood for the truth. Mikatlo kakabsat, napaset ti lesson tayo. May sapay agundaway, ti balegi, a second chance, the redemption and final victory. Masarakan da ito'y ijay Kapitulo 8, versikulo 1, iganat 29. Nagpintas iti dialogue ni Josue kini Apo Diyos. Kalpasan iti panakaabak. The Lord again met Joshua. Basahin tayo kabsat iti verse 1. Ket niyo ba kinunala kin Josue, di ka agbuteng, ket di ka met agkulayaw. Alaem ako muyog ken ka, amin natataw ti gubat, ket tumakder ka. Sumangat ka ijay AI, kitaem nga iyawat ko itaimam ti ari ti AI,
ken dagiti tattao, ken iti ili na, ken iti dagana. Now God intervenes. When God intervenes, defeat can be a victory. Ulitin kakabsat. Intunno ni Apo Diyos ket makibaet. Iti panakaabak agbalin nga panangabak. Ad-adal iti pamati. Ni Josue nagtalek ni Apo Diyos. Linipatan na dahil napait a kapadasan the few days after. Gaputan ni Apo Diyos in karina, iyawat ko itaimam ti ari. Joshua, the man of faith, the man of valor, trusted God. Anya tinaramid na, nang pili iti 3,000 nga soldado. Iti bigat ni Josue and the Israelite na panday jay AI. Kat siyempre di nakita diyari at kay manay na amak kay lagarudin ko na siguro. Kat tibagana ni Apo Diyos, intunno nakita da kayo, iti aramidin nyo, agtaray kayo nga umadayo. Run away from AI. Kat dagijay nga arari, surutin da kayo. Kuna na siguro diyari, kita nyo mabutan kayo lang gaya, agtaray kayo. Ngem iti kunanan ni Apo Diyos, hold up your javelin and point it toward AI. Taiyawat ko ita imam iti syudad. That day, inabak ni Josue, gapu ta inyawat ni Apo Diyos iti AI kenkwana. Dahil 3,000 nga soldados ni Josue, they captured the city, they set it on fire. Sangag 12,000 nga taga AI na tay kadayjay nga aldaw. Anya iti inadal tayo kabsat. Laglagipin tayo. Ti kinaagom isu ti ramot iti panaka dadaal. Mikadwa, iti basol iti maysa, iraman na iti adu. Ngem iti may katlo, the good news is, ti Diyos ikan na ituray pa'y digiti naabak a second chance to enjoy, to experience victory. Dahil ti Diyos nga pagserserbian tayo kakabsa. Dayjay iti Diyos nga uray pay no anya iti napasamak ti panagbiag tayo. He can pick us up from the ashes of ruin. Gaput kadijar aramid tayo. Ket patakderen na tayo nga agbalin abanwar iti pamati ta itid na iti panagbalegi. Dayawon tayo ni Apo Diyos. Agyaman tayo ken ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y Ama, agyaman kami ken ka iti kinamanagayat mo. When daygijay nga kapadasan iti Israel nang nangruna iti pamilya ni Achan, mangted kumaama iti lesson kada kami. Agyaman kami, Ama. Tati naramid mo iti Israel. Mabalin mo met nga aramidin kada kami. Iti tiyempo, Diyos, nga arig na naabak kamin. Gapu iti basol nga inaramid ni. Saan na kami, Ama, nga palubusan, nga matuwang ken maabak. No dikit di, putputam ti ima mi Ama, ket patakdiren na kimanan,
ket ibagam kada kami, iawat uken ka, iti panagbalegi. Diyos aman nakabalin amin dawatek ama. Ipatay mo kadi, iti man nakabalin nga imam kadagiti kakabsat, ngimi nga kaduami nga nagadal itata. Anya man o Diyos dagiti kapkapadasan na. Ipariknam kadakwada dagita aparabur mo, Diyos. Mariknada kadi. Mariknada kadi, dayepan nakabalin mo, nga agayos iti biyagda itata. Gaputa sika iti Diyos, akayat mo itagbalegi. Anyaman day nga parikot daw, Diyos, na spiritual, na pisikalan, na materyalan, na sosyalan. Pangaasim ama, dahil inaramid mo nga inadal mi. Balbaliwam iti urnos iti panagbiag mi. Manipod iti panakaabak. Ipariknam kada kami, dayjay apanagbalegi. Agyaman kami launay, itinagan na po mesos. Amen. Kinamen. Data, lesson outline, iti lesson number 6. Nakasagana nga maited kada kayo. To help you, ijay nga panaginadal tayo into numay na Sabado. Akas di ka na yung magbaga, ay ayaten na kayo na Apo Diyos, kat ay ayaten na kayo man. Naimbag nga rabi iyo, amin kakabsat.